Velkommen til Country Gospel igjen. Country Gospel TV. Her er vi sammen igjen, Kåre og jeg. Og meg. Og deg. Og du, som sitter vid TV-en eller vid datoren. Ja. Og hjertelig, hjertelig velkommen. Kanskje de sitter der med en ordentlig te, en jordbær-te. Ja, det er hva du skulle drikke i alle fall. Men en vaffel, svensk eller norsk, det er like godt. Eller en svensk smørgås. En smørgås, ja. Nei, ikke gås. Gås. Smørgås. Ja. Smørbrød. Ja, du börjar bli flink på svensk nå. Ja, jeg gjør det. Ja. 13 år lære. Ja. Lære hos Vegamal med Lenas føtter. Ja, det har ikke hjulpet så mye, men du kan lite svensk, ja. Ja, det er bra. Men det var inte därför vi står här, utan det är för att ha ett program här samman med dig.
Ja, den sången blir aldrig gammal, Kåre. Den har sjungit länge nu, men jag slutar aldrig gilla den. Jag tycker den har ett så bra värde i sig. Och vi behöver höra det här ofta, inte sant? För visst, livet är så här. Är det någon som bara gått så här rätt genom livet? Inga problem, aldrig någonting som har varit vanskligt. Den personen vill jag möta. Jag har mött dem någon gång, men till och med såna här små bebisar som ligger och skriker, som inte varit med om så mycket, de tycker nog att det är hemskt att ligga och vänta på maten, va? Ja. Så att redan från början så får vi börja skrika och tycka saker och ting är jobbigt. Men det finns ju saker som är bra också, och det är det vi ska ha fokus på. Och Jesus, han vill hjälpa oss att komma över de här svackorna så vi kommer upp igen. Så han vill hjälpa oss att lyfta oss upp när vi har det jobbigt. Icke sant, Kåre? Icke sant, Kåre. Är det någon som har lärt sig det? Att jag säger när jag vill att han ska börja prata, då säger jag icke sant, Kåre. Och då brukar han säga icke sant, Lena, och då är det jag igen. Kan vi hålla på och bolla så där ett tag? Ja. Tills en ger sig då. Men jag vet att du har ju en sång på lager, Kåre. Nej, vet jag inte. Men vi har någon sanger då. Ja, det har vi. Jag tror, kan du inte sjunga någon sån här härlig Åge Samuelsen-sång? Är det någon som tycker om det? Igen och igen. Han går igen. Sången i alla fall. Jag har en sur gitarr, ja. Ja, men du har ingen sur kärring i alla fall. Jag är glad för det. Ja. Sur gitarr och kärringar, det är värst jag vet. Ja. Men nu har det bara en. Men det er så, når du har med stål og jern, så er det varme og kyler, kulle. Så plutselig så strekker det seg litt. Prøver du å lære folk svenske her i dag? Ja, jeg måtte det. Jeg må jo bevise at jeg har bodd i Sverige. Ja. Jeg har bodd her i 12 år. Jeg kan nesten ikke svensk ord. De få, de må jeg vel slenge rundt meg litt med. Ja. Tenk, jeg har bevart min tro ren for svenske ord. Det har du inte. Jeg har blitt så overåndelig nå, så nå har jeg det, Lena. Skal vi se om du kan sjunga på norsk her da? Ja, hva er det for noe? Det er betalt. Men det var godt å se moldeværingen her også, for jeg savnet dere. Ja, det var dere som lærte meg å snakke nynorsk. Jeg har åtminstone forstå den. Forstå nynorsk. Ja, men nå får du prate litt da, ettersom du sa at du har lært det. Nei, dere. Fint å se dere. Dere. Ja. Nå har du det. Er det flere ord? Jeg heter Lena. Hæ? Jeg heter Lena. Jeg heter, ja, Egg heter det väl här. Heter det inte Egg? Jag heter Lena, ja, men då vet ni vad jag heter då. Men du ska få sjunga det betalt, Kåre. Ja, du är barnslig. Ja, är det då. Jag synger, jag måste bara ha en lite mer musik. Unedoms og syndrens streng trenges ned i skyld og hjelp. Lovens bud kunne aldri sette fri. Men når allting håpløst var, hørs en stemme ren og klar. Men til min sjel hørte jeg min frelse si. Ja, det er betalt. Ja, det er betalt. Hver en sykdom og synd, den er betalt. Ja, den er betalt. Ja, den er betalt. Han på korset fikk lide for alt. Ofte Satan sa du så, du kan aldri himlen nå. Du har gjort for mye gang på din vei. Syndelisten har vært for lang. Nei, ja, du har feilet gang på gang. Men til min sjel hørte jeg min frelse si. Ja, det er betalt. Ja, det er betalt. Hver en sykdom og synd er betalt.
hjerte dømme meg. Jesus tar meg inn til seg, og han gir meg sitt dyrebare ord. Og i min sjel han kan meg si, jeg har satt deg virkelig fri. Kom og et og drikk av nådens bord. Ja, det er betalt. Ja, det er betalt. Her er sykdom og synd. Halleluja det. Du, vet du hva? Jeg tenkte på en helt spesiell sang, Lina. Ok. Ja, er det sånn, ok? Ja. Ja, men jeg vet ikke hva du tenker på da. Jeg... Du har skrevet en helt ny låt. Jeg har ingenting av den. Du har det ikke mellom deg. Nei, det var sånn... veldig interessant i alle fall. Og spennende for folket. Efter hvert her så kommer vi å komme med nye sanger og ny CD. Ja, det var sånn det var. Ja, men du har jo også skrivet en ny sång som vi ikke heller får høre her i dag. For du har glemt din iPad. Det er det handler om. Så jeg hadde ikke den sången med. Men det handler om at, hva er det den heter? Den sangen min? Ja. Jeg har aldri gått i dine sko. I demme sko. Ja. Men ikke dine heller. Jeg har aldri gått i demme sko. Fordi jeg er for små. Ja. Nei, men det er jo liksom sånn at vi har... Vi har veldig lett for å være opptatt av andre. Er det sånn de Kristiansund og Molde? Vi er veldig opptatt av liksom, hva han har gjort nå. Hva har henne gjort da? Så du i går eller? Og vi har alltid en forklaring på hvorfor de gjør ting. Andre mennesker gjør ting. Vi har alltid en forklaring. Derfor så satt jeg meg en kveld og så sier jeg til Lena, eller... Jeg fikk refrenget først, skrive ned refrenget, at jeg aldri har gått i demme sko. Altså, vi er jo skrudd sammen fra vi ble født, og ikke bare det, men vi har fått en arv i fødselgave. Og vi er ulike alle sammen. Og så har vi en barndom som ikke alle har opplevd på lik måte, og ikke på god måte for alle. Og så har vi ungdomstida som også kan ha vært brutalt for noen, sånn de aldri kan glemme. Og så kommer de inn i en voksne alder, som de tror de blir voksne, som bare er en bløff. Jeg møter ingen voksne. Hverken i Sverige eller i Norge har jeg møtt noen voksne. Men man kan väl säga att de har blivit hårt präglade några människor då. Alltså man har blivit väldigt fasta i sina former och hårt präglade av sin... Så det som de har varit med om på både gott och ont. Ja, det vi har blivit skrudd, ja. Sån är vi skrudd samman. Så att vi har liksom, någon har skrudd upplevelserna fast. Ja. Och det plagar dem till dags dato, det som skedde när de var barn, eller det som skedde i ungdom, eller det som skedde efter de så kallt blev vuxna också. Det kunde vara en skilsmisse, det kunde vara en konkurs, det kunde vara vad som helst av nederlag som man inte klart att ge slipp på. Det är på något sätt som att när man föds så har man ungefär som en tom, som ett mynt. Ett mynt som ännu inte står någonting på. Och så börjar folk sätta prägel på den här. Och på någon så står det noll värde, noll öre. Och på någon står det värde 1000 miljoner. Och någon står det ett helt annat värde på. Och så tror man att det här är sanningen. Fast det är det inte.
Det är inte det som präglas på den, utan värdet ligger i att varje människa är värd sin vikt i guld. Du är det guldmyntet du är, oavsett om någon sätter en stämpel på och säger att du är värd 0 öre, så är du fortfarande lika värdefull. Men du har trott på det här som har stått på den, att du är värdelös. Men det är du inte, du är lika värdefull. Varje människa är som en stort guldmynt som präglas för det mesta kanske med ett alldeles för litet värde. Vi är så värd, du är så värdefull. Och du ska inte tro på det som har sagts om dig i fortiden. Det här som man har skruvat samman av. Det är på något sätt vi måste göra upp med det. Så att inte det fortsätter att påverka oss. Så att vi kan fortsätta, så vi kan få bort. Vi kan säga att värdet är, ja, någon har sagt att jag är värdelös och stämplar mig som en nolla. Men det är inte sant. Så jag behöver inte tro på det. Det är väl härligt. Det är ett härligt budskap. Ja, men vi begynner også å si det til oss selv. Det er det som er så dumt, at man låser seg selv, for man begynner å si, ja, var det jeg visste, nå gikk det gærent igjen. Ja, det var det jeg visste nå. Nei, det går ikke, jeg føler det forferdelig. Jeg kommer ingen vei, blir aldri noen utvei. Og da taler vi det innover kroppen vår hele tiden. Og så blir vi gående der. Periodevis så kan vi ha lyspunkter. Men halleluja, det finns en lösning på det. Jag satt där stilla på en pall. Jag undrar, vad ska jag göra nu? Vägen blir till där du går. Det är många som inte förstår. Sitter du stilla så rör du dig ej. Det är en fysisk lag. Vill du se en förändring, så börja på din vandring. Res dig upp, skaka större av. För vägen blir till där du går. Jag har funnit livets väg. På den tar jag nu mina steg. Du kan också finna den. Om du börjar tro på Jesus, nu min vän. För vägen blir till där du går. Det är många som inte förstår. Sitter du stilla så rör du dig ej. Det är en fysisk lov. Vill du se en förändring, så börja på din vandring. Res dig upp, skaka större hav. För vägen blir till där du går. Jag började att gå den väg som han talar om. Allting är förändrat nu sen svaret till mig kom. Att vägen blir till där du går. Det är många som inte förstår. Sitter du stilla så rör du dig ej. Det är en fysisk lov. Vill du se en förändring, så börja på din vandring. Res dig upp, skaka större hav. För vägen blir till där du går. Res dig upp, skaka större hav. För vägen blir till där du går. Res dig upp, skaka större hav. För vägen blir till där du går. Vägen blir till där du går. Vägen blir till där du går.
var litt hallig det. Ja, det var det. Hallig. Luja. Ja, sånn var det. Halleluja. Ja. Skal vi ta blått en dag? Syng blått en dag sammen med folket her. Ja, det er jo en sång som Lina Sandell skrev på 1800-talet. Och tänk, den lever fortsatt kvar. Och du vet att det var en liten jenta som var så syk. Så alla trodde att hon skulle dö. Så hennes far sa, ja, kvinnor de arbetar ju inte. Men, och du skulle egentligen bli husmor. Men eftersom du är så syk, då får du skriva dikt istället. Då. Så fick hon skriva dikt och så fick hon hålla på sån. Och så efter vart så började hon skriva sina sånger. Och alla hennes systrar gifte sig och fick barn. De döde. Hon levde. Och fick ta hand om sina syskonbarn, systrars barn. Och fick sig en man. Och han tillät henne också arbeta på 1800-talet. Så de hade ett tryckeri tillsammans. Och då tryckte de upp söndagsskoleaviser. 20 000 i månaden eller något sånt. Det var väldigt mycket på den tiden då. Och hon skrev i varje sån söndagsskoleavis så skrev hon sanger. Och så kom hon på en liten barnsaga som handlade om en klocka. Du vet, en sån stor klocka med en sån här pendel. Ding dong, ding dong, ding dong. Och som har såna visare som går runt så. Och då snackade visarna med den här pendeln och sa, det är så tungt. Ja, men du ska bara tänka ett slag om gången. Och så blev den här sången blott en dag en liten barnevisa. Först. Så det vet du inte om. Men det är sannheten. Så att sen efter vart så blev den lite mer vuxen då. Och så brukas den än idag. Jag tycker det är en fantastisk historia. En kvinna fick som inte hade några förutsättningar. Hon hade ju ingen, hon var ju inte självständig. Utan det var ju liksom antingen sina föräldrar eller mannen som var förmyndare för henne. Hon hade ju inga rättigheter före vi fick förändra den lagen. Men att hon kunde få gjort så mycket i Guds rike, det tycker jag är fantastiskt. Och levde länge. Inte sant? Så det finns en hemlighet i att följa Herren. Han har något gott för oss. Jag var och besökte far min på hemmet. Han är på ett hem i Skien där som han bor. Och så tog jag med mig gitarren och så sitter jag och synger för han var då fyllt 80 år. Och jag sitter på köken samman med alla samman. Någon sitter i rullestol och någon icke. Och så synger jag bland annat blott en dag, någon par vers på den. Det har akkurat kommit in en ny dame där som var svensk som hade börjat jobba där. Så hon sang ju med. Men i alla fall så, när jag sitter där och så synger jag en sang till. Han ska öppna pärleporten. Och jag tog de verser jag kunde utnatt då. Och det var helt vilde liksom. De var lite med på den där och var med och sang. Det var blott en dag och pärleporten. Och när jag liksom sang den pärleporten så är det dame som kommer bort till mig och så säger hon, kan du hjälpa mig, Kåre? Vad är det nu, säger jag. Jag vill till den porten. Jag vill till pärleporten. Ja, visst ska jag hjälpa dig dit, säger jag. Du ska få den samma biljetten till att komma dit som jag fick. Så då får du be en kort bön efter mig. Och säg, kära Jesus, kom in i mitt hjärte. Tillgi mig för mitt liv, men jag vill bli en kristen. Är det allt så? Ja, säger det allt. Och hon lyste upp alltså. Så sitter folk runt hela vägen som längtar. De gamla goda sångarna, de slår igenom. För det är nog dem minnas. Vad den som kommer på
Du har opplevd en del tøffe saker som du kan bevitne at vår Herre har hjulpet deg i. Jeg må si det at det har jeg. Ja. Fortell liksom litt sånn enkelt. Verden, ja, enkelt. Det som jeg sa i går, nei, litt blir, så enkelt. Nei, det gjør ikke. Jeg holdt på en hel dag. Ifra jeg gikk inn i Sion Molde så, og bøyde knær. Og det var på rådhuset i Molde da Egil og Arne var der. Og jeg ble for svak for Gud. Og på den tiden fra 86 og til i dag, så vil jeg si det at jeg kunne tenkt meg mange ganger å hoppe av det her kjøret. Men Gud, han slipper ikke taket i oss når vi først har bekjent vår tro til Jesus Kristus. Og han kommer inn her. Og da er det de dalene, bølgene og dalene som går. Men han er der både i dypet og han er i høyden. Du nevnte noen kuler og krutt. Altså, en stor forferdelse i Molde i 88. Da var vi ute, vi hadde en sanggruppe som het for Evarestos. Og jeg var leder for det, og vi hadde mye med narkomane å gjøre. Og vi hadde dem med oss omkring, og så ble det litt uenighet. Og så om natta, så klokka 2:30 så ringte på døra. Og da var det en som stod ut om der og spurte om jeg bodde der. Ja, det sa hun som åpnet vinduet i andre etasjen. Og sa at, men vi har lagt oss her nå, så nå vil vi ha fred. Ja, det holdt ikke med det, så gikk jeg på stua. Og så tenkte jeg at jeg så en skygge som gikk i hagen. Og så gikk jeg rundt og skulle slå av lyset i 3 store vinduer. Og med samme jeg slo av lyset, så smalt det. Og da ble det et svært høl i vinduet på stua, og det gikk forbi øret mitt, revnet taket, rasert hele huset, og så begynte det å skyte gjennom alle vinduene. Men da fikk jeg en slags adrenalinsjokk, og da kom Gud. Og så sa han navnet mitt, Jan, flytt på deg.
For jeg gikk nemlig bort til dør, balkongdør, og stilte meg med ryggen der, for det var det foretrekt. Og når jeg sto der, så snakket han tydelig til meg, flytt deg fra døra. Så gjorde jeg det, og så smalt det. Og da var det et svært hull i døra. Og sånn gikk det hele tiden. Og jeg må si det at jeg var lykkelig og glad, og ble veldig glad i Gud, Jesus Kristus. Han er en realitet. Han er midt iblant oss. I uante situasjoner, så vil han vi skal, som offre oss for han, vil han bevare og ta hånd om, som det står i Guds ord. Han er med oss hele tiden. Så det var den mest alvorlige situasjonen jeg har vært borte i. Men i dag så er det glemt, og vi var i en rettssak, og det eneste jeg kunne gjøre med min kjære bror, han var kristen, men han hadde tatt litt for mye tablett og alkohol, og så ble han litt sint på meg, og så skulle han drepe meg. Og i rettssaken, han fikk 10 år, og i rettssaken så var vi med, og han fikk da, han måtte sitte 5 år, og så hadde han 5 års sikring. Og så ble jeg innkalt på kontoret til advokaten og sa han, vi må gå inn på rommet her og prate litt sammen. Ja, det gjør vi. Og så gikk jeg bort til vedkommende, så sier jeg til henne at jeg tilgir deg. Halleluja. Jeg tilgir deg. Det var en god gutt. Og jeg måtte bare si tilgir. Og tilgivelse til en bror som har gjort en bommert og gjort en feil. Og at Gud redda mitt liv. Det må man bare sette høyt. Det er virkelig det stort, det er det største for min del. Derfor så er vi her i dag, jeg og Norun, vi står på her, og vi driver en kirke her sammen med Vigestad, som er hovedpastor. Jeg er da sånn, en som henger på, som andre pastor, som det heter fint. Så sånn er det, livet med Gud, det er ikke bestandig så enkelt. Og, men, han er der når det trengs i Jesu navn. Amen. Jeg håper det at en sånn opplevelse får de ikke oppleve, for det er veldig vanskelig og vondt. Det er mange år nå, men jeg ligger på natta, og jeg må opp og se for disse lyder, så det henger med. Men jeg vet at han er med, og han styrer mitt liv i Jesu navn. Halleluja. Takk skal du ha, Jan. Jeg så en mann som pinet var han på vei til Golgata. Hans vandring, den var så smertefull, et korsstig på alla. Men da han der på korset hang, og blodet fra han brann, en røver vei til paradis. Se de var mannen Jesus som styret i sin død og som ropte ut på korset med hele hjertets blød. De ord som rystet himmelen og Satans åndemakt, det var de skjønne ord, det er fullbrakt. De la hans døde kropp i gravens mørk og kald. Men mot dødens fantak var Gud hans vern og skjold. Og på den tredje dagen gikk himlens majestet fra graven ut i all sin herlighet. Se, det var mannen Jesus som seiret i sin død, som ropte ut på korset. Hjertets blød, de
rystet himmelen og Satans åndemakt. Det var det skjønne ord, det er fullbrakt. Er du av synden tynget ned, befrielse du kan få fra sjukdom og fra plage, finnes helbred i hans ånd. Om hele verden øde blir, Guds ord står evig fast. I kjærlighet til deg hans hjerte brast. Som ropte ut på korset med hele hjertets glød. I jord som rystet himmelen og Satans åndemakt. Det var det skjønne ord, det er fullbrakt. For 3 år siden så opplevde jeg en skikkelig helbredelse. Da var vi i Telemark på Maranata-stevne i Seljord. Jan og jeg og ei venninne. Og under et av møtene, og på slutten av stevne, en av de siste dagene, så var det han Svein, broder Svein. Broder, søster Svein. Broderen din. Ah, ja, broren min, ja. Så talet, og som da til slutt ønsket oss frem, den som ville ha forbønn kunne få lov å komme frem. Og vi var noe mange som sto der. Og så kom jeg bort til meg, og så spurte han ikke om det var noe spesielt. Og da sier jeg, jeg har så full av psoriasis her inni håndflatene og fotene, og det har jeg hatt i 38 år. Og det var en plage for meg, for jeg hadde liksom en jobb som gjorde at jeg måtte gå mye med handsker og sånt da. Og så tar han meg bare i handen, og så ber han en enkel, fin bønn. Og helbredes, og at Gud måtte ta bort disse plagene der av meg. Og jeg sa noe takk, og gikk nå og satte meg igjen. Og kom nå opp og skulle nå køye om kvelden. Og jeg husker jeg lå på en flatseng med halve kroppen under et bord, og resten frem. Jan måtte nesten på køya. Så du var på hyttetur? Ordentlig. Ja, det var nesten det oppe på folkehøyskolen der. Men så var det bare to-tre dager at jeg kom hjem, så tenkte jeg ikke kluddig. Og jeg så at det var bleikna, sprekkene begynte å gro igjen. Og det var ca. 8-12 dager, så var det helt forsvunnet. Da var fotene mine, så hendene, og Jan sa, føttene dine ser ut som en banerumpe. Sånn. Og det var bare fantastisk. Og så har jeg slitt mye med artrose og slitasje, for vi har vært tøff og sterk i bestandig i grunn. Så det var ikke noe kunst for meg å bære en 50 kilo sekk med sement altså, i min tid. Når jeg holdt på å bygge hus. Men vi av og til så bruker vi litt for mange kraft. Jeg tenkte ikke over det, at det gjorde meg noe før senere i livet. For at jeg var armsterk og drev idrett og spilte håndball. Og det var farlig å møte deg en mørk kveld. Ja. Det var farlig å møte deg på gata. Du kan risikere ja, forhjuling. Ja, jeg har slått. Nei,
Ja, hvor mange har du slått ned, sa du? Jeg har gjort det. Kom igjen med alle dine synder her og nå. Hvor mange har du slått ned? Nei, det vil ikke jeg si. Det var ikke mange. Men i hvert fall slått med en svenske. Endelig! Takk og lov! Endelig noen som har forstått det. Og så en oppe i gata i Molde en gang. Ja. Så det var ikke verdt å prøve seg på meg, altså. Nei. Nei. Det var bra. Men nå går vi helt av point her. Det var i går kveld, ja. Det var det som var det store igjen. Det vi må snakke om. Nei, det er samme for meg. Bare kom hva med du. Hva Gud gjør i ens liv. Ja, ja. Konkret. Men han bevarte svensken. Han overlevde. Ja, han gjorde det. Jeg så den ikke igjen. Men jeg kan jo godt fortelle en historie, for jeg var i Holland, Rotterdam. Og så var jeg med inn på en klubb med noen. Vi var på en båt. Og så skulle jeg ut på toalettet, og så var det en svenske da, som for der og var så ufordragelig på, med bordet vårt når vi satt. Og, så jeg hadde den liksom litt opp i halsen da. Så gikk jeg ut, så kom han etter meg. Jeg skulle inn på toalettet. Og så der tar han meg slik, vet du. Og det skulle han aldri ha gjort. Og så ga jeg ned med albuen i mellomgulvet, så han hørte bare. Og jeg inn på toalettet, og han dørvakta der, han sto bare sånn som så ta. Og når jeg kom ut igjen, så bare for inn, og så sa jeg, ja, nå ble vi kvitt han svensken. Og jeg så han ikke igjen i resten av kvelden. Han er han i leve. Gi jo en klapp. Det var noen tøffe ting henne han opplevde. Jeg skulle jo vært foruten, men jeg regnet med at han lever. Altså, så ille kunne det ikke være, men han gikk i dørken, ja. Takk og lov. Så, sånn var det det. Så var det kvelden i går da. Jeg satt her og hørte på herlig musikk. Jeg skulle ønske det var stoppfullt her også. For det var så fint, og det var så flott det du kom med i forkynnelse i går, Svein. Det var, nei, Kåre. Det var bare helt, gikk helt inn i innerste på meg. Og flere som var her. Og så fikk vi, jeg var invitert frem til forbønn, så tenkte jeg, nå skal jeg gå. For nå har jeg hatt en skulder og noe styr i lang, lang tid. Nå har jeg operert for 3 år siden, for da var jeg slitt hele fast oppi her. Og så har jeg gått med legen da, og vært på sånn, ammer og røntgen og styr. Så var det veldig trangt nå da, med kalk mellom beinet og den åpningen der. Og. Så han visste ikke, men han ville snakke litt mer med røntgenlegen for å se om det var store nok åpninger til at de kunne kanskje få litt mer kortison og forskjellige sånne ting, og gå en stund til før eventuelt inngrep. Men jeg visste jo ikke litt, vet du. Og visste ikke å bruke henne, så jeg blir sur og tog det også. Sånn, Jan, han har nå sikkert fått gjennomgått litt grann da. Ja. Men det går ut over Jan hvis du blir sur? Nei, det går nå kanskje litt ut. Jeg blir kanskje litt sånn gnekse eller sånn tverr. Du bruker ikke albuer på ham? Nei. Nei. Jeg har aldri slått den. Å nei. Og hvis han kunne finne på det med meg, da hadde du tatt så jeg dør av det. Nei, du hadde tatt den da. Ja, sikkert. Ja, ja da. Men, nå sveiver du med skuldrene. Ja, nå sveiver jeg med, og nå snur jeg nakken og hauet og alt. Her, Kåre. Eneste jeg merket etterpå, det var akkurat jeg hadde sånne fornemmelser i over armene. Fornemmelser, ja, hva betyr det? Ja, sånne sittringer, så det er sikkert noe som skjer videre, helt ut i fingrene. Så det blir alt i orden. Helbredelsen fortsatte sin vei. Ja. Gjennom, du skjønner at du manglet en del sånn blodomløp. Ja, manglet det. Så når det begynner å stikke sånn og sånn, og sånn så åpner det seg nye blodårer, kanskje. Ja. De gamle blir som nye. Ja, og det han ville hjelpe med, han primærlegen min, og satt min fullt av akupunkturer da, vet du, og skulle prøve å åpne de meridianene der. Men det hjalp litt for smertene de gjorde, men jeg skulle jo nå vurderes til operasjon da. Så nå skal jeg tenke på mandagen, så da får vi fortelle hva som skjedde, og så får vi leve på det. Han har fortalt den gangen før, han så jo det da, han var kvitt av
Så han sa, ja, det jo han der. Han veldig åpen, han også. Han sier, ja, halleluja. Han sier, halleluja. Er Gud åpen? Jeg er åpen. Er Gud åpen? Gud er åpen. Ja, også legen din er åpen. Ja. Ja. Og den største legen er åpen, det er viktigst av alt. Ja, er det? Ja, det er det. Jeg synes det er fantastisk, ja. Det... Og du serverer alltid videre. Altså det du har fått oppleve, ja, serverer du alltid videre. Og, og det gjør at andre får tro, vet du. Ja. Sånn som naboene mine, for eksempel, så vet hvor de så ut. Og fikk se, vet du, de kan jo ikke si nei til en ting som er helt... Solklar. Solklar, ja. Nei. Så, sånn kan den være et vitnesbyrd. At Jesus, han makter alt. Jeg synes det er bra. Kjempebra, takk skal du ha. Og jeg tror det, så er mange kjenner det. Man føler det innom seg. At man tør ikke gå til Gud. Man er redd, bom, bom, bom. Men man er ikke sånn. Han kommer kjærlighetsbalsam, det heter den der sången da. Kjærlighetsbalsam. Og jeg tror det er så typisk Jesus. Om du läser om hur Jesus var så känner du inte igen honom i alla kristna som du har mött, tyvärr. Men Jesus var en person som verkligen brydde sig om människor och som tog vara på dem som faktiskt andra förakta till och med. De var han speciellt kärleksfull mot. Och det tycker jag, det är min Jesus. Och jag rekommenderar igen också i det här programmet att du ser den här filmen The Bible, som visar en fantastisk skildring på Jesus som den här vanliga, härliga, kärleksfulla personen som han var. Och få fram det här i den filmen, det tycker jag är helt fantastiskt. Och när han, Thomas tvivlaren, sitter där och förtvivlar när Jesus kommer in genom dörren och Jesus går fram och så lyfter han upp sin hand emot sollyset och så ser man hålet genom händerna, genom handen. Och det liksom skiner in det här ljuset också samtidigt. Och man ser hur... Det är kärlek också. Han vill inte att vi ska tvivla mer. Han vill att vi ska tro på honom. Att vi ska ta emot honom. För han älskar varje människa. Om bara du skulle ha funnits på jorden så skulle han dött bara för dig. Sån stor kärlek har faktiskt Gud. Att han hade låtit sin son dö på korset för dig. Om det bara var du som hade behövt att... Eller kunnat bli frälst, säger vi. Men nu är vi många fler på jorden. Så att han har dött för oss alla. Och den som tar emot honom blir frälst. Eftersom du är igång så syns du kan be en bön med dem som sitter där hemma. Som sitter där och väntar på den här upplevelsen. Ja, han vill liksom lyfta av den här kappan av förakt. Som du har över dig. Där du både föraktar dig själv och tror att andra gör det. För han gör inte, Jesus han föraktar inte dig. Han ser inte ner på dig. Han ser inte dina misslyckanden. Han ser det som du är innerst inne. Och det är det han vill lyfta fram. Det är därför han sa att folk blev tillgett. Och då sa han det till sådana människor som andra föraktar så mycket och sa att den där personen, den kan aldrig komma till Gud. Den är körd, säger man på svensk. Men det är ingen som är körd och du är inte körd. Då ska vi be tillsammans och du ska komma till Jesus. Och den som sitter här i salen som tränger också med den här bönen att få komma inför Jesus så ber du också med den här bönen. Det kan vi göra allesammans. Och verkligen, för ibland så kan vi komma in i ett väldigt förakt mot oss själva fast vi också är kristna. Därför att vi känner inte att vi räcker till och att vi duger. Men kom ihåg, du duger precis som du är. När du kan släppa det här föraktet så kommer du se att du mår mycket bättre. Och Jesus han hjälper till när vi ber den här bönen till honom. Jesus, jag kommer till dig just nu. Jesus, jag kommer till dig just nu. Jag tar av mig den här kappan av förakt och lägger in för dig. Jag tar av mig den här kappan av den förakten. Och lägger in för dig. Och lägger det in för dig. Tack Herre att om jag nu kommer jag första gången eller jag kommer på ny. Det kan du säga vilket du vill. Jag kommer till dig Jesus nu på ny eller första gången. Jag kommer till dig på ny eller första gången. Och jag tackar dig Herre för din frälsning. Jag tackar dig Herre för din frälsning.
Du dog på korset för mig. Du döde på korset för mig. För att jag skulle få en värdighet. För att jag skulle få en värdighet. För jag skulle kunna få bli den jag ska vara. För att jag skulle bli den jag skulle vara. Tack Herre att jag nu är frälst. Tack för att jag nu är frälst. När jag har bett dig in som Herre i mitt liv. När jag har bett dig in i mitt liv som Herre. Tack Herre att du nu ska ge mig en ny kärlek både till mig själv och andra. Tack att du ska ge mig en ny kärlek till mig själv och till andra. Och att du begynner komma med din kärleksbalsam över mina sår. Och du kommer med din kärleksbalsam över mina sår. Amen. Amen. Och det står att den som kommer till honom ska han sannerligen inte kasta ut. Och att alla dem som tog emot honom gav han rätt att bli Guds barn. Så nu är du ett Guds barn. Det är härligt. Det är egentligen så enkelt. Så enkelt är det att komma till Gud. Den som är ett barn kommer hem om kvällen och möts av en vänlig famn. Så var det för mig att komma till Gud. Jag kände att där hörde jag hemma. Där fanns ett plats i Guds stora rum. En plats som väntade på mig. Och jag kände, här hör jag hemma. Jag får vara ett barn i Guds famn. Tack ska du ha, Lena. Jag känner du har något att ge folket här och du har folk att ge folket där. Natten bryter in i denna sena timma. Då vi finnas skall att dagen snart är slut. Mörkret tätnar, skuggor skymmer. Världen den är full av bekymmer, men vi vet att snart så är han här. Jesus kommer snart. Kommer snart med en väldig fart. Han rycker alla sina upp i skyn. Yeah.